Komisi Pemilihan Umum Kota Kupang. Pengumuman nomor 38 garing KPU titik kota titik 018.43408 garing 6 garing 2013. Daftar calon sementara anggota DPRD Kota Kupang Pemilu 2014. 1. Partai Nasdem, Daerah Pemilihan Kota Kupang 1, dengan nomor urut 1, Ferry S.U. Hari. 2. Jabir Marola. 3. Ivoni Elizabeth Nautu STP. 4. Nilson Febin Dolu SH. 5. Dr. Randus Simpson Jacob. 6. Finansi W. Ledo ST. 7. Dani S. Amoy. 8. Resna Devi Agustin Malesi STH. 9. Salmonu Batonis AMD. 10. Josephine M. Tsang Wabang. 11. Hermanus Thomas Boki SPD. Daerah Pemilihan Kota Kupang 2 dengan nomor urut 1, Robinson Adrianus Kisek ST. 2. Raelita Reineste Fanggidai Adu. 3. Nixon Reinhard Tara Panjang. 4. Frankie E. Jusuf Lutuali. 5. Ruth Juliana Bana Koilom. 6. Debbie M. J. Terik. 7. Juvensius Tukung SPD. 8. Habel Robinson Nisa. 9. Robertus Ikun S. Phil. Daerah Pemilihan Kota Kupang 3 dengan nomor urut 1, Padron A. S. Paulus. 2. Yoni Tule. 3. Elizabeth Tiwu. 4. Adrianus Guas AMD. 5. Maria Linda Herliati SE. 6. Arif Arnolus Bilik SPD. 7. Esther Teresia. 8. Mateus J.W. Makunimau. Daerah Pemilihan Kota Kupang 4 dengan nomor urut 1, Yeki Tobias Veo. 2. E. Prahasti Harsubranti Harun. 3. Aprianus Palpote. 4. Ishak Daniel Temaluru SIP. 5. Matilda Paulina Wahahayon. 6. John D.A. Letmani. Daerah Pemilihan Kota Kupang 5 dengan nomor urut 1, Insinyur Niki Uli MSI. 2. Insinyur Vice Kristiana Koehuan. 3. David Ndolu STH. 4. Oktaviana Rondo. 5. Hendra Wong. 6. Petrus Masae STP. 2. Partai Kebangkitan Bangsa. Daerah Pemilihan Kota Kupang 1, nomor urut dan nama calon sementara. 1. Theodora Ewalda Taek SPD. 2. Jos Kars Bernadus Dun. 3. Franciscus Ambut SPD. 4. Jurna Ludia Selan Esos. 5. Dr. Randus Edison Neloe. 6. Josinta Juliana Siokain Merion SH. 7. Dr. Randus Suroto. 8. Paulus Pajon Maran. 9. Agustinus Wila. 10. Lydia Inaki SP. 11. H. Banggur. Daerah Pemilihan Kota Kupang 2 dengan nomor urut dan nama calon sementara. 1. Dr. Randus Daniel D. Hurek. 2. James L. Christopher Faut. 3. Paulina Pirhi SE. 4. Sepri Adonal Naikius Tung. 5. Esther Lita BL Derosari. 6. Osias Alfred Hili BSC. 7. Susi Sumantri. 8. Richard Soumahu. 9. Rusidi Saleh Maga. Daerah Pemilihan Kota Kupang 3 dengan nomor urut dan nama calon sementara. 1. Mengi Februs Lomirihi SE. 2. Paulus Tokan Kopong Paron. 3. Marta Leo Woni Boki. 4. Dominikus Tausu. 5. Jane Junita Dale. 6. Ferdi Magel Hans Foinale. 7. Maria Juniana Takene. 8. Februari Julius Rihiga. Daerah Pemilihan Kota Kupang 4 dengan nomor urut dan nama calon sementara. 1. Am Soleman Neno Saban. 2. Aloysius Harapan Koten SH. 3. Regina Kobi. 4. Abraham Buan. 5. Berta Lawalai. 6. Timoteus Lamaola. Daerah Pemilihan Kota Kupang 5 dengan nomor urut dan nama calon sementara. 1. Dr. Randus Agustinus Harapan. 2. Yerhans Bernadus Oematan SP. 3. Yuliana Bolengkoten. 4. Ignatius Ileupun Hayon Esos. 5. Juliana Jenny Ariani Meo. 6. Martin Luther Lani. 3. Partai Keadilan Sejahtera. Daerah Pemilihan Kota Kupang 1 dengan nomor urut dan nama calon sementara. 1. Muhammad Guhir SE. 2. Rizky Amalia Ain Esos.
3. Dr. Andus Mansur Amir, 4. Alamuddin Kiang, 5. Maria Helentini Suharti, 6. Samsudin, 7. Insinyur Emba Umar, 8. Faradiba Maharaja, 9. Ihwan Ruslan AMD, 10. Wati Sulaiman. Daerah pemilihan Kota Kupang 2 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Hasna Rauf, 2. Ahmad Ulumando, 3. Darayani Aradita SPI, 4. Abdul Majid Ibrahim SH, 5. Bahrudin Bombali SE, 6. Saminah Marweki AMD. Daerah pemilihan Kota Kupang 3 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Mailan Sari SPDI, 2. ABD Kadir Mau SH, 3. Burhanuddin Batik, 4. Syahrir Yusuf SPD, 5. Sri Wayuningsi SPT, 6. Jamadin Tahir Geger, 7. Fitra Ulumando, 8. Otniel Blegur Esos. Daerah pemilihan Kota Kupang 4 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Effendi Gafur Songge SSI, 2. Eko Supriyono Ali SE, 3. Yanti Nurul Hayati, 4. Siti Hawa Jumat, 5. Faisal Yusuf Salihon, 6. Nurdin Uma Sangaji. Daerah pemilihan Kota Kupang 5 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Alam Syah Amareko SE, 2. Diana Awilvia, 3. Eko Agus Priyono ST, 4. Ita Puspasari SP, 5. Ahmad S. Buang, 6. Syamsul Syamsuddin Ali. 4. Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. Daerah pemilihan Kota Kupang 1 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Adrianus Ansel Mustali AMDT, 2. Nicholas Eliazar Dun, 3. Santi Oktaviana Sitanggang SE, 4. Muhammad Kadafi Gutban, 5. Elias Giri, 6. Mariana Soai SE, 7. Johannes Isliko SPT, 8. Marcela Tupa, 9. Adrianus Sius SOS, 10. Grace Frolin Pekuitan Dun SH, 11. Jidro BE Misa SH. Daerah pemilihan Kota Kupang 2 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Nikolaus Franciscus SIP, 2. Dr. Andus GT Kamilus, 3. Yuliana Rusmina SH, 4. Imam Jefferson Reger Skoli SH, 5. Flora Ervina Sampelan SE, 6. Marcel B. CH Leo Anak SA, 7. Tobias Soleman Daud Lola STP, 8. Elias Kapitan, 9. Insinyur Sepriana SM Pabagai Mauko. Daerah pemilihan Kota Kupang 3 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Insinyur John Godefrey Duseran, 2. Justina Muda, 3. Salomon AF Pelokila AMD, 4. Ellen Sandra Irene Tabelak SH, 5. Amandus Baria Kabosu, 6. Hangga Kaborang, 7. Imelda H. Alhans Ngadas, 8. Yusuf Abjena. Daerah pemilihan Kota Kupang 4 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Ferdinand Papaja, 2. Marcel Wigers Raja SH, 3. Marla Somvince Mainers France, 4. Lambertus Junimus Rohi SH, 5. Ruth Yulinda Diwi, 6. Julius Luji SH. Daerah pemilihan Kota Kupang 5 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Yeskiel Lodu Esos, 2. Sepi Eluhi, 3. Martis Julianus Mesak Tanov, 4. Ari Simeon Jaha, 5. Yoke Albertina Male Adu SE, 6. Adrianus Adu SH. 5. Partai Golongan Karya. Daerah pemilihan Kota Kupang 1 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Seito Roni Ratuarat, 2. Yahya Baksuni AMD, 3. Joyce Violin Magdalena Heo, 4. Soleman KTSH M Hum, 5. Sarce A Balum Batu, 6. Denete Sing Sigus Lasarus Sibu SH, 7. Ellen Margarita, 8. Jusuf B Manu SH MH, 9. Riana Magiwa Bangke, 10. Petrus Ndolu, 11. Rudin Bali. Daerah pemilihan Kota Kupang 2 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Telen Mark Judenli Daud, 2. Dr. Andus Markus Ndolu Eo,
3. Evifania Barektura. 4. Roni Lotu. 5. Heri Getruida Mauboi. 6. Mateos W.S. Joni Balo SH. 7. Petronella Ina Katupu. 8. Immanuel Un SH. 9. Samuel David Adu SH. Daerah pemilihan Kota Kupang 3 dengan nomor urut dan nama calon sementara. 1. Richard E.Y. Malelak. 2. Dominikus Lelo. 3. Aprilia H.J. Sirlalang Esos. 4. Jemari Joseph Dogon S.E. 5. Fatimah Wati. 6. Ayub Soleman Bistolen. 7. Albertina S. Ninef DM. 8. Daniel Christopher Amalo. Daerah pemilihan Kota Kupang 4 dengan nomor urut dan nama calon sementara. 1. Martinus J. E. Meda S.E. 2. Obed Sompu SH. 3. Yuliana Adu Pau. 4. Yahya Octavianus Playkol. 5. Hermin Yeaneti Boelan. 5. Hermin Yeaneti Bulan SH. 6. Dr. Andus Didrik Karel Mesah. Daerah pemilihan Kota Kupang 5 dengan nomor urut dan nama calon sementara. 1. Martin Luther Neno SH. 2. Marcel Nono SH. 2. Marcel Nono SE. 3. Anaji Efrolina Jan SH. 4. Victor Halengki Haning AMD. 5. Mary Apliana GW Jari. 6. Octavianus P. Putirulain. 6. Partai Gerakan Indonesia Raya. Daerah pemilihan Kota Kupang 1 dengan nomor urut dan nama calon sementara. 1. Veronica Seuk Ata SH M Hum. 2. Joseph R. Daris SE. 3. Benyamin Moses Mandala. 4. Ine Neti Dalinale. 5. Joni Sander Sanda. 6. Anna Wehelmina Nuwung Jira. 7. Maklon Martinus Leka SP. 8. Esther Aswati Tinenti Dai SH. 9. Peter KR Herewila. 10. Julianus Marten Pandi. 11. Munir Baktir. Daerah pemilihan Kota Kupang 2 dengan nomor urut dan nama calon sementara. 1. Isidorus Lili Jawa Esfil MM. 2. Teresia B. Crowin. 3. Paulus A. Manafe. 4. Arnoldus Abola SE. 5. Nikodemus Amtaran. 6. A. Ayu W. Petalo SE. 7. Jublina Jakoba Dando. 8. Frans Umbuleba. 9. Petrus Nale. Daerah pemilihan Kota Kupang 3 dengan nomor urut dan nama calon sementara. 1. Jehosua Immanuel Hoti SE. 2. Gustav Rudolf Bonat. 3. Heni Agripa SIP. 4. Bopia Devi Kristiana Maromon. 5. Yans Andreas Koliham SP. 6. Dr. Andus Ferdinand L. Funai. 7. Melkianus Asanap SH. 8. Yunita HR Ndolu. Daerah pemilihan Kota Kupang 4 dengan nomor urut dan nama calon sementara. 1. Christian Saiketu Baitanu. 2. Esi Meliana Bire Esos. 3. Jupiter Biaf. 4. Franciscus T. Tuan Lein. 5. Petronella Jare Esos MM. 6. Insinyur Franz Fanggi. Daerah pemilihan Kota Kupang 5 dengan nomor urut dan nama calon sementara. 1. Maria Magdalena Salou. 2. Daniel Samuel Doko. 3. Agustinus Malelak. 4. Hana Natun Esos MM. 5. Soleman Agustinus Dali. 6. Mike A. Bulan Francis SH. 7. Partai Demokrat. Daerah pemilihan Kota Kupang 1 dengan nomor urut dan nama calon sementara. 1. Maurits Alexander Kalelena. 2. Franz Johannes Domingus Adrianus SH. 3. Ratna Mahmud. 4. Melkisedek Elmadi. 5. James Wellman Yules Lakusa. 6. Jelly Victoria Y. Permatasarindun ST. 7. John Davidson Pandi SE. 8. Robi Yansen Edom Hia SE. 9. Welmince Juniati Hae AMD. 10. Naomi Ina Dapa. 11. Albert Manafe SE. Daerah pemilihan Kota Kupang 2 dengan nomor urut dan nama calon sementara. 1. Heki Pengki BEO SIP. 2. Maria Deyeni Pio. 3. Stefanus Tupen. 4. Elvis Candes Liu. 5. Jenlin Daumanu SH. 6. Robinson Ledo. 7. Melianus Mesak Pa SH. 8. LCS Daumanu Tomboy SE. 9. Dr. Andus Johannes Bastian Kosa Pilawan.
Daerah pemilihan Kota Kupang 3 dengan nomor urut dan nama calon sementara 1. Heri Kajadahi 2. Sadrak Julius Balu 3. Mardiati Sanci Erlita 4. Fausam Mikael Sakarias SH 5. Junaidi Cornelis Kana SE 6. Dr. Randa Adriana B. Benufinit 7. Nitael Harrison Gili 8. Irene Hendriati Inatokan SPSI. Daerah pemilihan Kota Kupang 4 dengan nomor urut dan nama calon sementara 1. Irianus Rohi SH 2. Yohana Yublina Dano 3. Nahor Otniel Horo 4. James Bonifacius Lutuedo SE 5. Sinyo Martini Joyce AP Fernandez 6. Samuel Taklale SE. Daerah pemilihan Kota Kupang 5 dengan nomor urut dan nama calon sementara 1. Markus Gana 2. Simpson Alorensus SPD 3. Maudi Jeaneta Dengah ST 4. Siegfried Basuki 5. Bruce King Nite ST 6. Agustina Kalelena. 8. Partai Amanat Nasional. Daerah pemilihan Kota Kupang 1 dengan nomor urut dan nama calon sementara 1. Herji M. Benyamin SE 2. Israel Yala Esos 3. Agnes B. Dehaan Hayon 4. Dorce Matelda Manafelu Balu 5. Herman Semsi Esos 6. Dr. Randus Din Latif MM 7. Franciscus Ola 8. Jambres Panala 9. Asri Rosita Songge 10. Novianti Gatima 11. Jonis Immanuel Haning SE. Daerah pemilihan Kota Kupang 2 dengan nomor urut dan nama calon sementara 1. Petrus Crispianus Matutina SE 2. Desiderius Patiwa SH 3. Delince A. Kaja Narahida 4. Dr. Andusian Cekila 5. Petrus Meka SM 6. Emeliana Layu Tobin 7. Yakob Mbau 8. Magdalena De Rosari 9. Aldri Dalton Dolo SH. Daerah pemilihan Kota Kupang 3 dengan nomor urut dan nama calon sementara 1. Emmanuel Salib ST 2. Dei Gratiani Bele Donandun 3. Donald Maurits Kana SH 4. Arnoldus Dole AMD 5. Rabekan Dolu 6. Dr. Andus Yosep Udayana Saman 7. Elizabeth Momo 8. Sinyo Hatumena. Daerah pemilihan Kota Kupang 4 dengan nomor urut dan nama calon sementara 1. Henricus Seranha John Esville 2. Semus Max Lodowik Baitanu 3. Orlinda Dea 4. Muhammad Masin SH 5. Oviana DSD Nubatonis SH 6. Livingstone A. Ratu Kaja. Daerah pemilihan Kota Kupang 5 dengan nomor urut dan nama calon sementara 1. Felix D. Dando SH 2. Pankrasius Sapa 3. Norianti Marince Fanggida Muskanan 4. Devenci O. Pelokiladetan 5. Ruben Huru 6. Sylvester Fritz Lodu. 9. Partai Persatuan Pembangunan. Daerah pemilihan Kota Kupang 1 dengan nomor urut dan nama calon sementara 1. Abidin Aklis SH 2. Nur Fatima Batik SH 3. Koiri SE 4. Alimudin SE 5. Lubena SE 6. Angki Laane Esos 7. Mahdi Salama Esos 8. Neneng Fatona Anwar Saleh AMD 9. Maxi Effendindun 10. Oltriani Rosmida Rais Huae 11. Rizal Jailani Aklis. Daerah pemilihan Kota Kupang 2 dengan nomor urut dan nama calon sementara 1. Jainuddin SH 2. Mahmud Yunus 3. Aminah Puken 4. Muhtar Ulumando 5. Siti Aisyah Korebima 6. Setianis Tani Tangwal 7. Ferderikus Eklopas Lodu SH 8. Andreani Valo 9. Jandres Hasrom Lifton Manuain. Daerah pemilihan Kota Kupang 3 dengan nomor urut dan nama calon sementara 1. HS Makara 2. Syahrir Talib 3. Trihandayani Makara SE 4. Nasution Basri 5. Rosmini Talib 6. Julius Livu 7. Meika Iriani Kristiani Taneo 8. Insinyur Ricardus Otniel Yunatan. Daerah pemilihan Kota Kupang 4 dengan nomor urut dan nama calon sementara 1. Amiruddin Laoda SE 2. Dr. Randus alias BB MPD
3. Siti Rohaniah Kamis SAG. 4. Muhammad Labai Esos. 5. Ijah Santi Syam. 6. Wahid Nurdin. Daerah pemilihan Kota Kupang 5 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Ali Mahfud. 2. Insinyur Andreas Fanggielo. 3. Hadijah Nuh. 4. Jerry Andri Monsar Petrus Salean. 5. Edward Jeleneng. 6. Yandri Ernawati Rimin. 10. Partai Hati Nurani Rakyat. Daerah pemilihan Kota Kupang 1 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Melkianus Rudolf Bale SHM Hum. 2. Rudolf P. Maraben AMD. 3. Mari Yumina Besi SE. 4. Athanasius Bunyu SP. 5. Innocentius Kosat AMD. 6. Justina Lia Lembu AMD. 7. Simonesi AMD. 8. Dr. Randa Karlin M. Makundun MSI. 9. Dr. Randa Adetavia Ataupah. 10. Syed Yusuf Manu. 11. Lazar Sabdi Manu. Daerah pemilihan Kota Kupang 2 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Insinyur Elia Thomas Salean MSI. 2. Josefa Maria Pauline Lawalu. 3. Jupiter Marenos Lada SE. 4. Janlif Tratus Bulu AMD. 5. Siprianus Wokaritan SE. 6. Yuna Ivoni Nuban. 7. Daniel Bivel SHM Hum. 8. Cornelia Henderina Taka. 9. Daniel J.A. Boling. Daerah pemilihan Kota Kupang 3 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Antonius Migurihi. 2. Frederick T. Makatita. 3. Eli Suryani SH. 4. Robi Yermi Karelkan AMA. 5. Yakobus Kala SPD. 6. Rosalina Mauboina. 7. Deborah Kana SP. 8. Angser Anwar Henuk. Daerah pemilihan Kota Kupang 4 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Rahel Alma Fanggidae Huma. 2. Martinus Albertus Ndolu SH. 3. Johannes Ndun. 4. Jafar Al-Hadad SH. 4. Jafar Al-Hadad SE. 5. Gloria Pradita Kristi Mauk. 6. Daud Simpson Nixon Rona Biha. Daerah pemilihan Kota Kupang 5 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Rusdi Teguh SE. 2. Polce M. Manafe Esos. 3. Rina Riwu Mateos. 4. Juan Jumanta. 5. Marce Mariana RHK. 6. Jerry Anton Pingak. 14. Partai Bulan Bintang. Daerah pemilihan Kota Kupang 1 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Fritz Jeremias Jes Dami SOS M Hum. 2. Andi ABD Latif DG Situju. 3. Maria Martina Salean Saingo. 4. Alfred Boy P. Gaspers. 5. Johannes Jami Rajalangu. 6. Jati Oktavianaru. 7. Artoyo Sujono Purnama Wongso. 8. Matelda Blegur Duri. 9. Adrianus Yusuf Olin SH. 10. Nur Hayati. 11. Martinus Atanimus Sogen. Daerah pemilihan Kota Kupang 2 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Nimrod YF Nulik. 2. Sangaji Abdurrahman. 3. Megelin Adu. 4. Jamie Octavianus Ndeo. 5. Insinyur Jacobanon. 6. Dedi MMB Wangge SE. 7. Bambang Sutejo SE. 8. Nursia Rumalolas. 9. Ari Stephen Fanggidae. Daerah pemilihan Kota Kupang 3 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Ismail Rajab Muslimin SP. 2. Mona Lisa Boyvena. 3. Antonius Tanesip Korbavo SH. 4. Efrida S. Pisdom. 5. Petrus ML Lisnahan. 6. Lady Mauna LTSE. 7. Franciscus Abon Kolin. 8. Dr. Randus Tonci V. Foni. Daerah pemilihan Kota Kupang 4 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Abdul Wahab Sidin. 2. Agustinus Umbudeta STP. 3. Hapas Lapaleng Ahmad. 4. Munce Simon Baun. 5. Apriana Selvina Kodolalai. 6. Insinyur Karolus Kamara Hajon. Daerah pemilihan Kota Kupang 5 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Wulasi MJ Balo. 2. Ismawati Nona Abbas. 3. Dr. Randus Cornelius Tefu. 4. Jamie Seventri Amahu. 5. Debbie ML Lanu. 6. Muhammad Habib Pintar SH.
15. Partai Keadilan dan Persatuan Indonesia. Daerah pemilihan Kota Kupang 1 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Dr. Andus Nitanel Pandi MM. 2. Christopher Soliman Molina. 3. Nelly Tahun. 4. Thomas Franz. 5. David Alphonse Stanford Leba. 6. Paulina Mata. 7. Novan E. Manafe. 8. Lea Elsiana Inabui Louk Fanggi Esos. 9. Marcelina Natalia Hari SE. 10. Johannes Markus Bako. 11. Gottlieb S. Mak. Daerah pemilihan Kota Kupang 2 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Dr. Andusian Richard Buik. 2. Odi Henry BC ST. 3. Yasinta Deasiana Hayong. 4. Markus Ndun ST. 5. Dr. Andus Martin Kiadui. 6. Erna M. Adulanu. 7. Yohana Loriana Lukuaka. 8. Gottlieb JF Pelokila SH. 9. Anselmus Gia Prilianto Jogo. Daerah pemilihan Kota Kupang 3 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. WLM Detan. 2. Paulus Tuan STP. 3. Meli Wakano SE. 4. Victor Immanuel Pa Esos. 5. Selvius Paulus Atalo SH. 6. Teresia Samon. 7. Yosinta Olin. 8. Yerison Kido SE. Daerah pemilihan Kota Kupang 4 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Maxi Hansen Pelo SH. 2. Edi Latu Parisa. 3. Isterina Kapasiang Muskanan. 4. Andi Nelly Anggriani Rais Leu. 5. Octavianus Daud Amnesi. 6. Paskalis Bulu. Daerah pemilihan Kota Kupang 5 dengan nomor urut dan nama calon sementara: 1. Jakob Lucy Detak. 2. Dr. Andus Jibrail Mikael Doi. 3. Katarina Rawati Melkianus Amalo. 4. Maulana R. Nugroho Muda STH. 5. Andri Lololau. 6. Fitson Digron Detan. Jumlah calon untuk seluruh daerah pemilihan sebanyak 476 orang. Sangat diharapkan partisipasi masyarakat memberikan masukan dan tanggapan atas DCS ini, dan KPU Kota Kupang menerima masukan dan tanggapan masyarakat terhitung mulai tanggal 14 Juni sampai dengan 27 Juni 2013 dengan cara menyampaikan langsung di kantor KPU Kota Kupang ataupun melalui surat dengan menuliskan identitas yang jelas. Ditetapkan di Kupang pada tanggal 12 Juni 2013, Komisi Pemilihan Umum Kota Kupang, Ketua Daniel Beratu, Anggota Baharudin Hamsa SPD, Dr. Randa Yaherlovoe, Maximus Biaedae Esfil, Marianus Minggo Esfil.